Halleluiah. Halleluiah. Guai, tuni pen phatna biakpiakna sungah mate hun nunung i ngah hun ding hi mana, ahih ciangin a nitak hun ding a maw, zai ziahziah ding maw, i vekpi in ah i lungsim khempeuh tawh phatna sungah lut ziahziah ding a thakin hong zawn hi. Hi in ah tua phatna sungah i lut ma in ah, a kammal khat hong sim nuam ing, khit ciangin ah hun panna thunget hong nei suak ning. Minam khempeuhte aw, Topa phat un. Minam khempeuhte aw, amah phat un. Bang hang hiam cih leh eite a hong itna lian mahmah a, Topa thutakna a tawntungin kip ngitnget hi. Topa phat un. Halleluiah. Ama hong itna kip ngitnget ahih manin ah i lungsim khempeuh, i ngaihsutna khempeuh a vekpi in ah sungkhawm in ah Topa phatkhawm ding hi hang. Hi in ah apna kei man hong nei pak ning. Siangtho vanglian kote biak Topa, tuni nangma mai-ah ko na tanote, nangma nong piak na thuphate tawh lungdam kohna ahi zong, aw Topa, nangma kiangah a thakin ki-apin phatna tawh biakpiakna kong neihna dingte uh ah, aw Topa, nangma Kha Siangtho nong makaih in, nangman mimal khempeuh tungah, aw Topa, nangma hoihna a thakin hong kilangsak inla, aw Topa, nangma vangliatna a thakin hong musak in, aw Topa, kote adingin a kitangsam nangma kiang pan kha tha, taksa tha nong guan ding ci-in, hih hun hih vai khempeuh nangma khut sungah apin Jesu Khrist min suang thu kong ngen, Topa Pasian aw. Hai le kiangate nih le thum peuhmah shalom ci-in ah Topa hoihna, Topa nopna na kipia dih vo. Halleluiah. Topa phat ding kigingta hia le? Topa phat ding kigingta hia? Kei kigingta ing cihna in khatvei khut lamto ding ah. Halleluiah, khut beng siasia ding ni. A vanglian pen Topa phat khawm ni, dingto ding ni. Lei le van Bawlpa, vanglian tung Pasian, na kilawm hi, pahtawina tang ding. Na pilna sang e, na lunggel sang e, na siangsa pen sut zo lo. Minthanna, minthanna pen le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang a hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Kote hong it, kote hong it pa, kote hong hoih pa, nong itna lian hi, ka ning sang e. Bangmah lote zong nong kem nong huai a, nong lamto eng lei panin. Minthanna pen, minthanna pen le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang a hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Ka dahna uh thei, ka dahna uh thei, ka lungkham uh thei, ka mangbatna uh thei pa na hi. Cina damsak ciang, misi hingsak ciang, thuneihna teng nang a hi. Amen. Minthanna teng, minthanna teng le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang a hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Tua Topa khut beng khawm siasia ding. Minthanna khempeuh, vangliatna khempeuh Topa nang kong pia uh hi. Halleluiah. Amen. Ka dahna uh thei, ka dahna uh thei, ka lungkham uh thei, ka le, minthangnate le vangliatna khempeuh ta, tontang tawh nang ahi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thangvan a. Khatvei lai, minthangnate, khatvei lai, khut beng sia. Minthangnate le vangliatna khempeuh ta, tontang tawh nang ahi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Minthangnate, minthangnate le vangliatna khempeuh ta, tontang tawh nang ahi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Nang bang vanglian pen, nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Khatvei tua Topa khut beng hong sia sia phat sia sia. Halleluiah. Thuman Pasian pahtawi khawm sia sia. Thuman Pasian, thuman Pasian, i khel ngei lo, na itna lian ken zaw hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Amen. Na vangliatna ken zaw hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna dong leng zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi, Topa. Hey! Mi khempeuh lak vanglian pen Jesu. Hey! Van le lei khempeuh in nang i hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh. Nang i thang hi, nang na lian hi, Topa. Halleluiah. Vanglian tak lute in na lianpi sem zo, mailam hunte nang hong sung uh. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Thuman Pasian, thuman Pasian, i khel ngei lo. Na itna lian ken zaw hi lo. Sangpen, sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna, na vangliatna ken zaw hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Oh, sihna dong leng zo lo. Leitung na zo zo hi. Halleluiah, tawntung. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Mi khempeuh lak. Hey, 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 hey. Van le lei khempeuh in nang i hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Halleluiah. Vangliatna hunte in na lianpi sem zo, mailam hunte nang hong sung uh. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Hey, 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 hey. Oh. Halleluiah. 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 Here we go. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Amen. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna. Ka hihna teng nang kong pia hi. Wow. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Hey, hey. One, two, three, go. Leitung khempeuh nang na sung om a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Hey, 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 hey. Van le lei khempeuh in, come on. Nang in hong phat ding minam khempeuh, nang hong bia uh hi. Nang in ciang hi, nang na lian hi Topa. Van le na khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte. Amen. Na khut sung om. Nang a ding ka nungta hi Topa. Nang a ding nungta. Hey, van le lei, hey, hey. Van le lei khempeuh in nang in hong phat ding minam khempeuh, nang hong bia uh hi. Nang in ciang hi, nang na lian hi Topa. Halleluiah. Van le na khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om a hoih Pasian, nang na lian hi Topa. Say, say, say. Say, say, say. Say, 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 say. Hallelujah. Hallelujah. Hey, say, say, say. Hey, say, say, say. Hallelujah. Hey, say, say. Oh. ziahziah Topa pahtawi ni e. A vanglian pen Topa nang na hi hi. A hoih pen Topa nang na hi hi. Phatna biakna nangmah kong pia uh hi. Amen. Ukzawhna vangliatna khempeuh nangmah kong pia uh hi Topa. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Sit nei lo a hong kipiakhia tua Jesu pahtawi khawm lai ding hiam? Na sisan malkhat kicing napi, sit nei lo a vekpi nong buai. Ka mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Amen. Na kammal, na kammal khat bek kicing napi, tasan lo, tasan lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh, ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum in, ka nunna tha hong ding hi zen. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna, piak theih khempeuh nong pia, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a ding hi. A hoih lam nong heisak, a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen nong piak kumpi kong Jesu, sit nei lo in kong bia. Halleluiah. Sit nei lo, sit nei lo in kong bia Topa. Oh, khatvei nong lawhna, khatvei nong lawhna kicing napi, ka nai-ah nong ompih den, ka nai-ah nong ompih den hi. Amen. Ka tuk hun ciang, ka tuk hun ciangin na khut tawh nong pom to hi. Nong itna ang sungah nong pom ciang. Amen. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung, singlamteh tung nunna pen, piak theih khempeuh, piak theih khempeuh nong pia hi. Na khempeuh kei a ding, na khempeuh kei a ding. A hoih lam nong heisak, a hoih lam nong heisak hi. Na lian pen, na lian pen nong piak kumpi to Jesu, sit nei lo in kong bia. Sit nei lo, sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong, singlamteh tung, singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a ding hi. Na khempeuh kei a ding hi. A hoih lam nong heisak, a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen nong piak kumpi to Jesu, sit nei lo in kong bia. Sit nei lo in kong bia. Na khempeuh kong pia. Ka hihna khempeuh kong pia. Nang na kilawm pen hi Topa. Jesu kong pahtawi uh hi. Siangtho, siangtho, siangtho pen. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Ka hihna khempeuh, ka hihna khempeuh kong pia. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Jesu, Jesu, Jesu. Kilawm Topa tung khatvei khut siangthote lamto ni, Topa pahtawi khawm lai ni hang. Khut siangthote lamto in. A siangtho pen, a siangtho, a siangtho, a kilawm pen Topa hi. Kiniamkhiatna tak tawh Topa khe phung zuan ding hiam? Jesu, Jesu, Tuuno kilawm hi. Siangtho, na sisan manpha hangin nuam Topa. Jesu. Topa ka hutopna nong pha ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan, lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Khatvei lai, Topa ka hutopna, Topa ka hutopna nong pha ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan, lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna, ka kisap theihna tua sisan bek hi. Ngun le kham hang hi lo, ngun le kham hang hi lo, neih le lam hang hi lo, neih le lam hang hi lo. Nopna taktak Jesu lo buang om lo. Jesu sung, Jesu sung a hau zo, Jesu sung cing khin zo. Tua hi a kei samna dang nei nawn lo. Ka pilna hang hi lo, ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka hoihna hang hi lo, ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in maisak zo, itna in siangsak zo. Pasian ta ding, Pasian ta ding, Jesu si tawh kim zo. Topa ka hutop, Topa ka hutopna nong phat phat ni, hong phat phat ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan, lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Ngun le kham hang, ngun le kham hang hi lo, neih le lam hang hi lo, neih le lam hang hi lo. Nuamna taktak Jesu lo buang om lo. Jesu lo, Jesu a kilawm, Jesu sung a hau zo. Jesu sung a hau zo. Jesu sung cing khin zo. Jesu sung cing khin zo. Tua hi a kei samna dang nei nawn lo. Samna dang nei nawn lo. Topa ka hutopna, Topa ka hutopna, nong itna, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan, lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna, kisap theihna hi. Topa ka hutopna, Topa ka hutopna nong phat phat ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan, lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Lamdang sisan vanglian, lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Tua vanglian sisan khut beng pahtawi ziahziah ni ne. Kisap theihna tua sisan hi. Kiphatsak theihna tua sisan hi. I hauhna hi. Aw, na kisakna tua sisan hi. Topa na sisan manpha hangin ka nuam uh hi. Nang kiang hong tunpih tua sisan hi Topa. Na sisan kong pahtawi uh hi. Na sisan siangtho hi Topa. Vanglian sisan kong pahtawi uh hi. Amen. Phatna biaknate kong lui uh ciangin Jesu Khrist min suangin phatna biaknate nang tungah kong lui khawm uh Topa Pasian aw. Amen. Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Aw, zam mel kei bia. Halleluiah. Suakta kimciat in Topa na thakin thupha hong pia kimciat ta hen. En thanga mahmah hang. Ena, tu suna zong siapan zong ci mete. En nung, a masa ni bel pai khak kei ngina. En tuni pen, a tuam takinah mete, nidang tawh kibang lo ding. En siapan tu suna hong cih mah banga a beh a phung honpi khat om inah, a nekpih nuam zong honpi khat om ding ahi zonga i siate a ding pen hun tom mahmah ahi cianginah mete. Enah i lungsim sung pana i siate i an nekpih tangin cinah mete. Tua i lungsim sungah i khen zawh zahzah tawh i siate a dinah i an nekpihna aitang cinah sumpi kaikhawm ding hi hang. Enah tua i kaikhawm khit tak cianginah i siate na inn sima thu ngetsak zo lo ding ahih maninah i siate nih tanginah, hiah siapa Biak Lian inah mete, ei mimal innkuan a ding a vekpi inah tua sumpi tungtawninah thupha hong piak ding a thakin tua a gen sawn hi pah ni. Enah upate ninah sumpi kaikhawmna hong nei ding hi. Check tawh zong kipia thei maw, check tawh ahi zong sumpi a tawi kha lo i om a leh lai-a i at nop le zong mete, lai-a na na at unla, pawlpi khangno a tangzangte na hong panpih na hong kaikhopsak ding. na ngah zawh vua le hong pai zo le uh cin. Ko zong lungdam mahmah nung in ah, no zong hampha mahmah nu cin. Tua khat a thak in ah Jesu min tawh hong zawn nuam ing maw, nai 1. Biakpiak hun pen nai 1 a kipan hi in ah, i biakpiak zia, praise and worship zia pen tua dan mah bangah na sia mahmah ding hi. Hi in ah i siapa thugen pen bel leitungah khatvei mahmah zong a kigen nai lo thu khat, thu limci mahmah. Obama nangawn a zak nai lo thu hong gen ding. Ahih ciang na theih nop vua le hong pai le uh cin maw. Hi in ah siapan leitungah thu manpha pen hong gen ding ahih manin ah, hi in ah a thak in ah u le nau sanggamte, pawl tuamtuam pan hong pai mimal kim, Jesu min tawh a thakin zing ciang sun nai 1 in ah biakpiak hun sungah nong kilzawhna hun zong a thakin hong zawn hi nuam ing. Ka le siapa na i sumpite mete, amah na le a mailam ah hong paipih un la, i siapa na tua tungtawn ah, mimal kim eite aitang ni in ah thupha piakna hong neihsak le maw. Hi in ah amah i bangkua sungah hong sik in ah thu hong ngetsak le bel mimal kim i lunggulh hi in ah, ahi zongin ah i siate hun tom le i vai tam lua ahihna teng tawh amau mete inn kim ah hong paisak ta in ah, hih tung panin ah mimal kim bangkua kim a ding in ah i siate in thupha hong piaksak le ci in ah, tua Sia Bia Lian na huhna tawh a cial hi pah ni. Hai le sumpite, piakkhiatnate Topa tungah apna nei ni. A nungta tawntung kong biak uh Topa Pasian, tuni takin ko unau teng nangma biakbuk sungah khatvei biakpiakna luikhawm thei dingin hunpha nong piak man ka nuam uh hi. Phatna biakna bek hi loin Topa tuni-in, aw Topa, na nasemte adingin Topa piakkhiatnate khatvei Topa hih zah nong muhsak man ka nuam uh hi. Nangman hih piakkhiatna hangin Topa, innkuan mimal kim ciat tungah cidamna kisamte in cidamna ding khaici hi ta hen. Aw Topa, lawhsamte in lawhcin nading khaici hi ta hen. Aw mapai thei lo, daupai thei lote adingin Topa hih piakkhiatna, daupaina, lawhcinna khaici hong hisak ta in. Aw a ciancin Topa citizenship, Topa phi lai ding na tate, a kisamte adingin thupha kong honna hong hisak ta in. Inn nei zo nai lote adingin inn neihna hong hisak ta in. Topa na tate, aw Topa, dam lo na tate, zawngkhal na tate, ta nei thei lo na tate adingin ta neih theihna hong hisak ta in. Topa hih piakkhiatnate Jesu Khrist min suan nangma tungah kong ap kik uh Topa Pasian aw. Amen. Eite tungah Jesu min tawh thupha hong pia i siapa tungah i lungdam ko mahmah a, siate tungah anpa lah pia mimal kim tungah zong Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah eite adingin ah, kha nuntakna lamah i kalsuan zia ding, Khristian nuntakna lamah i kalsuan zia ding makaih ding siapa hun pia hi hangin ah, aman a deih tantan hong zang henla, a tawp dongin ah mete suak taktakin hong makaih suak ding. Siapa le Kha Siangtho i dawnna in a vekpi-in ah khutbetna tawh dawn ciat ni. Shalom. I bil khawng manpha mahmah ei mate. Hih na meng lingleng kei zenzen leh hih koih nading bang a vaipi mahmah ding hi ve. Nai 8 sat ding hi ta in ah, na lunghimawh kei uh. Nai khat le ka zawhtan hong gen ning e. Khai le, tu sun a i subject pan kik ni in ah, hih lai-ah Jesu Khrist hangin ah gupkhiatna ngah ei a ngah lo? Leitung mi khempeuh khen bangzah kikhen? Ua! Jesu puakmawhna kei a hi cih up le up lo, sat le sat lo khen bangzah? Tua i sam lo dia zawzen. Khai le tu in ah i gen nop pen hih lai-ah Jesu honpa le gumpa sang ta. Zu neten zong sang a zu duh lai. Zatepten zong sang a za duh lai. I tel dingah mi pawlkhat in ah ka pianthak khit a kipanin ka tep ka muamte duh nawn keng ci. Tua pen letsong khat hi in ah mi khempeuh tua ci kim lo hi cih na thei ding thupi hi. Pianthakna pen Lai Siangtho sungah nam nih na na om in, Paul uh pianthakna le Timote i pianthak dan. Paul uh pen Kha Siangtho in kap ahih manin, thakhat thu in tukin ah kikhel vilvel in ah a thakin ah kipumkhel hi. Tua mah bangin a pianthak ni khong tel sitset, a ni a kha gen thei, a pianthak ni-a a tep a muam teng khia pah, a thak suah vilvel Paul uh dana pianthakna nam zong om a. A nihna ah Timote danin ah innkuan tapidaw panin khangto in, Sunday school ah khangno ah damdam ah khangto to in, a tawpna ciangin ah Pasian mi muanhuai mahmah hi napi in, a pianthak ni bang a cik ni hiam ci-a a gen thei lian lo zong om hi ei. Damdam ah a telna, a upna a khangtoto Timote dana pianthakna nam le a ni a kha kitel vilvel a, a kipumkhel ziau pianthakna nam cih dana nam nih pha ahi ve. A kitel dia, tua ahih manin na ngah lo peuhpeuh pen a piangthak lo dana na tuat pahpah zong lem lo ahi ve. Tua manin ah hih lai-ah i tel dingin ah Jesu honpa le gumpa i san tak ciangin upna hangin hell lampi paisan ta. Upna hangin ah hell lampi paisan ta hang a, tua Jesu puakmawhna kei a hi cih i san ciangin ah hong zui ua leh, Efesa lian 1. A mi tam tawh kizui a awng ding e maw. Efesa lian 1, a neu 13. Jesu puakmawhna kei a hi ci-a i san a kipan Pasian in ama mi hihna ciapteh nadingin Kha Siangtho hong pia hi. Bang tawh hong ciamteh? Bang tawh hong ciamteh? Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Khamtung lamah khuai i mu ngei na? I muhte ciamteh maw, ciamteh lo? Koici ciapteh? Hih khuai muh pen koici ciapteh? Ciang khat tawh kawksak. Hih pen bang? Ciaptehna. A dang e, ciaptehna om hia? A hawng met. Tua pen bang? Ciaptehna. A dang e, om lai hia? A phung a khau khi. Tua pen bang? Ciaptehna. A kiciapteh khit nak le mi tawh kisai maw, kisai nawn lo? A nei om khin hi cihna ahi ve. I sanggam Laituiten bel khat in ah khuai mu in ah a hawng met in a lai at in ah hih khuai kimu khin hi. A nungah khat va pai in a khuai va tawhsakin a mante a lailai leuleu in hih khuai kito khin hi. Tua bel amau ciapteh dan ci phot ni ei. Hong zui ua leh Pasian in ama mi i hihna ciapteh nadingin Kha Siangtho hong pia hi. Amen. Na ngai o, mi pawlkhat ten kei piangthak lo hi mai ning ci. A bang cin maw ci leng, kei ka khitui luang thei lo, kei ka bil hong puak thei lo, ka ci hik thei lo. Ka lawmten ah kei ka pianthak a ka khitui luang ci, kei a la luang lo. Ka lawmten kei ka pianthak a ka bil puak lek ci, kei a la puak lo. Pianthakna pen tuate tawh kinga hi lo a, Pasian kammal in ci ahih manin ka hi hi ci a, Pasian kammal tungah kingak ngamna hi. Amen. A tua bil puak khawng thupi sa lua nai uh leh lah zingte sek khat hong tawi leu ci. Tawmtawm in ken hong sai leng maw. Tuate pen Kha Siangtho lawnna kici in, pianthakna liuleu pen Pasian kammal tungah kingak ngeuna ahi ve. Amen. Tua leh i pianthak ciangah Kha Siangtho hong kipia maw, kipia lo? Kipia ei ciangah hong gen ning ei. I pianthak ma-a i sungah bang om ai ta? I sungah bang om? Ci le sa. Hong en, hong en. Na pianthak ma pen workshop puak kul hen cei tua pen. Hih pen na lungtang ci ni ei. Na pianthak ma-a pen hih na lungtang tokhum tungah bang om hiam cih leh kei cihna ci le sa om ahi ve. Amah bek ahih ciangah kitotpih ding om lo. Na tel dingah a piangthak lote pen galdo kul lo hi bilbel ahi ve. Bang hang hiam cih leh kitotpih ding om lo. Zu a nek hang hih lai pana a nial ding om lo. Na a guk hang, a kikhop lo hang, Lai Siangtho a sim lo hang, hih a sung pana a nial ding kuamah om lo. Kei ci le sa in luah, amah bek om ahih ciangah piahtana om lo. Tua pen Jesu puakmawhna kei a hi ci-a i sante bang hong kipia? Bang hong kipia? Kha Siangtho hong kipiak ciangah tua Kha Siangtho pen na sungah hong lut takteh minam nam bangzah om? Nam bangzah? Bang le bang? Ci le sa le? Khatvei lai. Ke, khatvei hong dong lai ning. I pianthak ma-in i sungah minam nam bangzah om? Bang ai ta? I pianthak ciangah bang hong kipia? Tua le i pianthak khit teh i sungah minam nam bangzah om? I pianthak ma nam bangzah? I pianthak khit teh nam bangzah? Nam nih a kitel dia. Tua i pianthak khit lian ciangah i sungah nam nih om ahih ciangah hihte gel tokhum tunga tu ding kituh ahi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua ahih ciangah i tel dingin ah i pianthak khit ciangin galdo kipat kul hi. Pianthak khit teh galdo kipanpan. Pianthak khit ciangah vantungmi kihi nai lo. Pianthak khit ciangah si le sa a bei hi lo. Si le sa le Kha Siangtho i sungah nam nih om khawm ahih manin hihte gel pen a tokhum tunga tu ding kituh ahih manin tuate gel kidona pen pianthak khit teh galdo kul hi cih pen tu sanah i tel ding thupi hi. Khazih galkapte na gal sim ding kuan un. Koi lai-ah sim ding? Dawng pah zangzang vo. Ke, ke, ke. Khazih galkapte na gal sim ding kuan un. Koi lai-ah sim ding? Cik lakah maw? Inn mun sia teng maw? Na galdo nading phual pen na lungtang hi ve aw. Na lungtang a gal na zawh nak le a pualam ah na gal zo ding hi. Amen. Amen. Hong zui vo. I gal doh nading pen i lungtang ahi hi. I galphual pen i lungtang hi a, Goliath ci le sa, David, Kha Siangtho, hihte gel kido hi. Amen. I gal doh nading pen koi lai? I lungtang sung hi. Na gualzawhna pen a pualam hi kei hen la, na lungtang pan kipan ta hen. Hih lungtanga gal lel khat pen a pualamah a kigualzawhsak hang gualzo ngei lo ding hi. Na lungtang zo masa in. Amen. Goliath i cih pen hih lai-a kei ci le sa. Bang hanga Goliath gol kici a? Na suah a kipan. Zawi tawh kilh theih lai lo a. Maih bawlte bangin ka bil hong hawm thawhsak dok phapha sia. Hih lai-ah kei a cih pen Goliath hi-in ah, tua Goliath pen i suah tunga kipana om pah ahih manin i lungtang sungah amah pen khanglian mahmah ahih cianga tua pen Goliath kici ahi ve. David i cih pen i pianthak ni-a hong lut pan ahih cianga i sungah pen amah khanglian maw, khanglian nai lo? Khanglian nai lo ahih manin Goliath le David pen kua gol zaw? Ci le sa le Kha Siangtho pen i sungah kua upa zaw? Kua gol zaw? Kuan mun na ngah zaw? Hihte gel kidona pen i lungtang phual ahih manin Khristiante gualzawhna pen i lungtang pan hi masa ta hen. Amen. I lungtang pan hak gualzo masa ding. Tua ahih manin ah tuna kong gen nop pen bang hiam cih leh, i pianthak khit ciangin Kha Siangtho hong kipia a, Khristian nam nih om hi. Tua Khristian nam nih pen kua le kua hiam cih leh, hih a lungtang tokhum tungah kei ci le sa tusak a, Kha Siangtho nei napi-in a nuai-ah a koih nuntakna le a lungtang tokhum tungah Kha Siangtho deihna masasakin kei cih ci le sa pen bei lo napi-in Kha Siangtho nuai-ah a koih Khristian nam nih om ahi ve. I telsiam hia? Hihte gel pen tuzanin ah hihte gel i kalsuanna pen a gen nuam hi hang. Hih lai-a i lungtang tokhum tungah ci le sa deihna a tusakte kalsuanna pen hih lam pai-a, hih lai-a Kha Siangtho deihna a masasakte kalsuanna pen to pai-a, piangthak veve a lampi nih ah kikhel lai hi cih bel i tel ding thupi hi. Hong zui ua le guai, hehpihna tawh. I pianthak khit ciangin, i vekpi a zui dih. I pianthak khit ciangin Kha Siangtho hong kipia a, i sungah minam nih om ahih manin ci le sa deihna masak a, Kha Siangtho a nuai nun zaw, piangthak le Kha Siangtho deihna masakin ci le sa a nuai nungsak zaw, piangthak nam nihin kikhel lai hi. A kitel dia? Hih pen nisim ahi ve. I sih ma dong. Tuni zo cih bang om ngei lo. Hih lai-ah na speaker pau zong nisima om den. Khristiante pen nisima a om. Hankuanga i kisial cianga a man pan ding. Hong en dih o. Khatvei pastor khat gospel pai inah, Nupi khat in, "Sia, tuni tak an hong nekpih nuam ing e, a meh lim ding la nei keng e, ngapik meh bek hi zen nong ne tam," a cih leh, a pastor pan, "Aw, a meh thupi kei ei, nekpih nopna thupi ei, hong ne ning ei, na bawl o, nai 3 teng ne ning ei," ci. Tua leh nai 3 ciangah ngapik meh ne dingah a pai sawm leh nupi khat hong leng zezan, "Sia, tuni tak kei nang tua ne khawm leng," ci a, lang gen man loin, "Akpi khat bekbek ka neihna go hi veng, hong ne ve," ci zia. A cih lianteh tua pastor pa an ne dinga sam bangzah pha? Hih lamah bang? Hih lamah bang? Tua leh koi lamah nek ding thuman? Koi duh zaw? Teltuak mau cei khat vei lai. Pastor pa gospel a pai leh ngapik nupi khat in ah, "Sia, tuni tak nang tua ne khawm leng ci hi veng, a meh lim ding bel nei lo, ngapik meh bek hi zen nong ne tam," a cih leh a sia pan na mang ahih ciangah tua nu in pen buk kingai ve maw? Tua leh ngapik meh ne dingah a pai sawm leh nupi khat hong leng phei in, "Sia, tuni tak kei nang tua ne khawm leng ci a, akpi khat bekbek ka neihna go hi veng, hong ne ve," ci ziau ahih ciangah a pastor pa sam bangzah pha lian? Ke, kidawng ding. Hih lamah bang? I vek a gen ding, hih lamah bang? Hih lamah? Koi lamah nek ding thuman? A yang koi duh zaw? Tua leh nang koi pai ding? Ngapik teng khut lam. Khia, aksa teng. Oh. Aksa lam na pai uh a na hi ci ve uh a. Tuni bang worship a tawm i lam le pawlkhat bangin lamdang sak tuak zuzu. Na ngai vo. Lai Siangtho sungah tui a phum masa penpen kua a? Johan ai na. Tua le tuiphum pawlpi a pankhia kua hi ding ai a? Johan ai ve. Tua Johan pen bang hun a Jesu pahtawi a diang ai a? A nu gil sungah kha bangzah lai? Kha 6. Hong zui vo. Tuiphum pawlpi phuankhia pa. Zui, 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 zui. Lui mulmul se lo. Tuiphum pawlpi phuankhia pa. Kha 6 in diang a Jesu pahtawi hi. Tulai a ten diang nuam lo hi. Pawl puang koih ning ei. Kituiphumsak mahmah. A diang khawng om le peuh en ge. Mawkmawk. Tuiphum pawlpi phuankhia pa pen kha 6 a Jesu Mary gil sungah a hawh ciangah diang hi zen ve aw. Amen. Tuiphumte diang masa ta hen. Tuiphumte diang masa ta hen. A thukim teng khut lam. Khia. Khut lap tawh kingah lo. Dian ding hi ei guai. Amen. Ei bel la sa leng i la bang hoih zazen. I vekpi in kipakin diang ni. A la in bang ci a? Kipakin bang ci ding? Hih ci dian ding maw? No a hih ci dian na mu ngeu hia? Kei bang hih dan ka muh ciang sialtal kap dia sa kai ve. Tuiphumte la bel hoih lua, i vekpi in kipakin diang ni. A la zui a sak ding hi le bel, i vekpi in kipakin diang ni. Tua dan a sak dia hi. Amen. Ai a nga en. I vekpi in kipakin diang ni. Khatkhatte bang zadang na khuatkhuat hi lai. Tui phumdok khin taktak tua hi. Tua ut lo teng pawl tai vo. Nui zaw lai lo. Hih lai-ah ngapik le aksa kisut aina. Tua mah bangin na tel dingah i nisim nuntakna ah Kha Siangtho i neih khit ciangin ci le sa le Kha Siangtho pen nisim in ah kisut den hi. Thuman duhzaw, thuman nuamzaw, thuman utzaw, tua tegel kisut den ahih manin ka pianthak khit takteh topai ding maw, suktuah ding, ngapik meh tha pia ding maw, aksa meh tha pia ding cih pen tuzan ah a khentat ding pen ei i hi hi. Amen. Amen. Kha Siangtho in na zatep lai hong paihsak hia? Paihsak lo. A khentat ding kua? Kha Siangtho pen sepsak ahi a, huhpa. Huhpa i cihte bang ahi a? Nang pan dingin ah aman na zawh nadingah hong huh ding. Amen. Khaini khawng pen JCB in hih ci khuatin na ne ang sung ahi na. Ai a le, hi lo, nangmah men na pham tektek ahih ciangin khaini kidek nuam ing na cih leh nang ngapik meh tha pia dinga khentat phot ding. Amen. Ngapik meh tha pia dinga khentat phot ding. Tua na khentatna zui-ah hong zawhpih ding pen Kha Siangtho a baihsa na om hi. Halleluiah. Hong zui ua leh i pianthak khitteh Kha Siangtho le ci le sa hong kisut a, i thapiak zawkzawk in zo ding hi. A kitel dia. Khai leh aksa meh tha a piate lampi ding en suk ni. Hong zui pah uh. Aksa meh tha pia in i lensuk leh nambat khatna ah aw nem hong pai ding hi. Hebru a lian 6, sorry, Hebru a lian 12, a neu 6. I tuahsuk leh khatna ah bangin hong dawn tuah ding? Aw nem. Na ngai vo sanggamte, aw nem ken hong gen ning ei. A piangthak Kha Siangtho a nei le a nei lo a kitelna lian hong gen dih ning ei. Kha Siangtho a neite pen a pianthak khitteh Pasian deih loh khat a sep ciangah kua mahmah in thei ta kei leh a sung pana a kisuangsak khat om ahi ve. A kitel dia. Gentehna hih lai-ah lamlam ci mai ni maw? Tuni taka sei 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 ci lam in a zing ciangah lo kuan in a vengte manta phung a ding ci ni. Tua lian laitaka pastor a omna, kamsang a omna, a om loh hang Kha Siangtho a neite pen a sungah a kisuangsak khat om ahi ve. A kitel dia. Tua pen aw nem kici ahi ve. Tua aw nem a mangsiamte pen lawhcinna a Topan puak hi. Amen. Ken ka tuah kha khat hong gen dih ning ei. Khatvei Tedim ka pai leh sum mu ngei ka hi ve. Sakol lamah ka vak leh sum, naupang kimawl laka sum lom khat na om inah, tua pen saphuk lai tawh kituamin leivui tawh kisin ahih cianga ka muh phet a ka mit hong la. A tua pen a mi mu a va tawm vatvat leng mi nong thei kha le cin. Kei zong ka mit hong la lian ahih cianga damdama kikhin pheiphei, kikhin pheiphei inah a sum gei ka tun cianga ka puanten tawh khuh. Tua cianga puanten nuai pana sawk. Sum lompi hi ta. Ken sum mu. Lungdam lua. Ka zintunna ciah lupna tung kidenna lian. Tua ciangah pastor om lo, kamsang om lo. Ahi hang ka sung pana mi nih kitawng lian ahi ve. Aksa meh le ngapik meh kitawng lian. Aksa in bang ci, na guksa maw, na laksa maw, na suhsa maw, zanglel, zanglel. Ahi hangah ngapik meh in bang ci, bawi aw, a vekin pia lecin nang pek khat zong sum lo mate. A neite dah mahmah ding hi ven, ci hiauhiau ahi ve. I pianthakte tua om den ahi ve, ute naute. Tua lai munah na galzawhna mun hi ta hen. Halleluiah. Na inn bil khen phot, aksa in, na inn bil khen phot, na mei bil khen phot, na insurance teng khen phot. A cin kei le zong tutung sawm a khat hi cih phot, kuaman hong sik lo dih ven. Aksa. Ngapik in bang ci, bawi, na insurance a cin kei le zong ba phot mah inla, sawm a khat khen masa in aw. Tua tegel hong kisuta hi ve. Tua lai munah na tel lian dingah awnem ahih lam pen Topan hong telsak ta hen. Tua awnem hong pai lian ciangin hih mah ei ci-a na kahto theih leh tapidaw piangthak veve a lawhcingte lampi hi cih pen i tel ding thupi ahi ve. Amen. Kei a nih kisut kei mawk ahih cianga, kei zong aksa men hong zo veve ahih cianga khawl dih oh, ka zang pah kei zongin sai va vak photphot ning ei ci. Zat bel zat sawm sam keng e, a sai vak pong ding. Tua le ka pai leh Sakol lam Tuiphum biakinn mai ka tun cianga pai thei nawn lo, kuama muh lah hi lo, kei kia ka za dang ling ke. Tua cianga kileh leuleu in, khawl dih oh, a sum bek bangza pha hiam sim ni ei cin. Lupna tung pana ka sim leh Kha Siangtho in hong hopih leuleu. Ka ta, limsim si teh cing ken teh ci na hi maw? Zong hi zel mah ve aw. Sim zo nawn, sim suak nawn lo. Tua lian laitaka nupi khat hong kapsuk in, ka sum na mu hia, ka pasal in ka gawl hong tan ding ciang kap ziahziah. Ka zak cianga pheksa a na paito in nupinu sam in ah a sum khempeuh va piak ahi ve. Tua pen awnem a mang nuntakna ahi ve. Amen. Hong zui uh o, a neu a a citakte a lianpi kizeksak ding hi. Khatvei lai, a neu a a citakte a lianpi kizeksak ding hi. Amen. Khaini muam khata na cihtaka awnem a mangte pen Topan a lianpi zeksak ding hi. Halleluiah. Tun teci hong pang pah ning ei. Tua lai-a ka sum muh pen sim khin het keng in ah, sim khin leng bel teng 10 kim peuhmah pha in um ing. Tua lai-a ka cihtak pen, awnem ka man pen, tua le tu kikal ka ngaihsut teh, Pasian thupha, lapgip hong kipiate pen ka hi cih et kik teh, ka khut tungah pen teng 10 pen hong kipia mun mahmah hi ci-in teci a pang ngam hi ing ei. Tua ahih ciangah a neu ah i cihtak pen kimet zaw ahi ve. En pek khat pek nih ip lah duldul ahih ciangah kimet lo ahi ve. Zatum bangah citak lo ahih ciangah a lianpi zek kha lo. Khaini muam khatah citak lo ahih ciangah a lianpi zek kha lo. Kikhawm pong napi in hun man ngak lo vet se cih khong. A neu ah cihtak lohna ahi ve. Kikhawm napi in thunget sung mitsi lo se cih khong. A huam thunget sungah message khak daidai cih khong. Cihtak lohna na mai ve. A neu penpen hong gen ning ei. Thu ngen, nupite bang ci mai ni. thu ngen, oh, di bi di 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 di, amen, hai se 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 a cih pen a phone pai in keleleleng ci lian. De se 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 keleleleng a cih ciang leng phei in. Hello. Ko thu ngen laitak den te kiho ni maw. Se de se de se de se de se de. Keleleleng ci leuleu ci na. Hello ci. Na ngai o, kikhop sung phone sang nawn kei o. Na ngah ding hamphatna kitan ngei lo hi ei. Amen. 2015 kuma pidawta crusade ka bawl leh a tentanpi a ka din laitak, Aussie pana ka phone hong pai in, ka zin tunna nu in ah a na hopih leh Aussie pana ih ciangah hong deihsak lua mahmah in, kongkhak kang leng phei in, a mipi lakah a eksian tong hilh hi zen ai ve. Gamdang pan hi a ci na. Cihna ka phone hong lak teitei ai ve. Ka lungsim in bel a gamdang sawm vei zongin hong kipai veih maw. Tentan piapia. Tua ciangah aman na khak. Tua le nailang ciangah a phone hong ging leuleu. Hong deihsak luai ciangah a Aussie ten Sia Thang Lam Mung tawh kiho nuam si ung, pawlpi vai hi ven ci mawk ahih ciangah hong deihsak lua, hong leng leuleu. Tua a khut tong piah kei. Pai lo. Tua le kikhop tuah cianga ka innteknu in ah, Sia Zawzen hong pai pak lel lo a, Aussie pan hi ven, amau zong pawlpi vai ci kei hi ven, bang lo hiam khat hi ngel ding ci kei. Phamawh kei ei, ka thupha ding ahih leh bei kenteh. Amen. Tua khong lungtangah na neih ding thupi ahi ve. Ka thupha ding ahih leh bei kenteh. Ka pai loh pen a Denmark te phone hong pai kik ding ka sak leh kal khat hong pai nawn lo. Lungsim khat in, ehe, a tunga ho kipai lel lo a, bang thu ahi ta maw ci pia. A yang kal khat ciangah hong pai veve in, Sia Thang Lam Mung aw, Aussie panin hong sam ung, ka pawlpi thukimna uh tawh hong hopih ing. Ka lai cik ciang mai kha man lo. Zogamah program hau lua hang ei, man kha ngei cia ka cancel leh, ahi banga a Zogam program hauh mana hong cancel ziauziau a thupi ve le cin kum nih sung khasum hong pia bilbel uh. Ka thupha ding tan tuan velh lo. A neu a kici takta he. Amen. I tel hia guai? Hong zui ua leh, i suktuah ciangin aw nem hong pai dinga, mang nuam lo a, i len suksuak leh a nihna ah ciangduai hong pai ding hi. A nihna bang pai ding? Hei, Hebru a lian 12 a neu 8, Job a lian 33 a neu 19. A nihna ciangduai hong pai ding hi. Hong en ua guai. I tate, no hi lam bel tate satkhuan na ngah kei uh cin. I khamtung lam ci pong ni ei. I tate guah lakah kimawl. Kimawl kei aw bawi. Aw nem pai masa hi ve. Ai na. Ai a le. Tua hong man kei leh a nihna bang pai? Guah thuak kei aw bawi, aw nem pai. Hong man nop kei leh a nihna thuak ken ka ci ve leh. Hih lai-ah JCB khat leng suk ai. Ai a le nupite, nupite JCB bel na sia mahmah ai. Khatvei khiat suk a lu thum bang kawm thei ai ve. Na pawlpi bang uh a dalam sat dia kisap le zong leu ci. Hih lak khawng a kiva om nong di. Zogam pan a thai ning hong sa. Thuak ken ka ci ve leh. Dededet. A masa ah guah thuak kei a bawi, aw nem hong mang le hi a pai dia. A pai dia. A nihna hong man kei le bang pai? Thuak ken ka ci ve leh hih tawh kesuk ai ve. A kitel dia. Tua mah bangin awnem a mangte pen hih pai lo a, awnem na man nop kei leh a nihna ah ciangduai hong pai ding hi. A kitel dia. Hong zui uh leh Pasian in a it mite a tawsatin thu a hilh hi. Hih lai-ah kua tung hiam cih leh Jonah tung hi. Jonah pen Nineveh lamah Topa in a sawl pen pai maw pai lo? Tarsis lamah a pai ciangin koi lai tung? Ngapi gil sung tung hi. Khat veivei i cinatna, i innkuan haksatna, i dongtuahna pawlkhat pen ciangduai hi thei hi. Tua mun panin hong cia ing ci-in ah i Pasian kiangah kicia kik ta hen. Amen. Jonah pen cia maw cia lo? Cia ahih ciangah hamphatna ngah maw ngah lo? Lawhcinna ngah kik hi. Tuni-in na ngapi gil sung panin Topa kiangah tuzanin kizuan ta hen. Halleluiah. Amen. Hih pen bang tawh kibang hiam cih leh, khatvei lai-in ah inn lampa khat in inn tung panin sek kiat suai hi. Tua leh a inn tung pana awng in, ka sek hong top vo, awng den kei. A nuai-a ten awlmawh lo, pai ziahziah. A sawtna ciangah a tunga pan ngaihsun in, ka sek lang kitop nuam lo ahih teh, awng awng taleng kuaman hong ento thei lo ahih teh, ci-in ngaihsun in, muamkhum tang khat, mi khat hong pai ciangin ah tua muamkhum khia lian dingin a mipa in ah, eh, muamkhum lang kia, koi pana leh hong ento dingin tua ciah ka sek hong top o, ci ding. Muamkhum tang khat tawh pang khinkhia. Tua leh mi khat hong pai phei in a tunga pan a mai tektek a muamkhum phek sa a khiat leh, a tua mipa pai phei in, eh, muamkhum khat lang kia, lungdam ngel ei, ci. A tung en vet lo. Tua leh a tunga pan bang gen hiam cih leh, na kithei aw lo. Muamkhum tawh a tung hong en thei lo na hih leh a tung nong et theih nading khat vai hong hawm ning ei. Ohkhe. A san vilvel a hi cia khat sui pum dikdek in ah hong pai phei lai aw le lawm ci. Na pang khinkhia. Lawmpa bangmah thei lo a, a nuai-ah a pai leh a tunga pan a nungzang teng ngim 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 in phuksa na dengsuk ahih ciangah, lawmpa lam pai kim la a nungzang teng phuksa khai ciang, ei, na lua ei, koi pan ei a, ci-a a dak toh leh, a tunga pa in, ka sek hong top o, ci. A tungin muamkhum a pai lai-in a tung a dak toh leh ohkhe a pai dia. Bang hanga ohkhe pai? Muamkhum tawh dak toh thei lo ahih manin ohkhe pai hi. Ute naute, tu tunga i zak khempeuh zong Topan eite adingin muamkhum hong khiat hi. Amen. A tunglam kidak ciat ta hen. A tunglam ki-en ciat ta hen. Na gei-ate khat a na hopih o, lawm aw na ci o. Tua muamkhum tawh a tunglam na et kei leh ohkhe hong pai ding hi. Nuam veh. Ohkhe hong paite nuam veh. Tua manin muamkhum tawh a tunglam ki-en ciat ta hen. A kitel dia. Hong zui lai uh le. Ciangduai mang nuam lo va. A bangci kei na uh a le, a ne lo maw? Na gim uh hia le? Na gim uh le gen uh nga na kai ve. Kei bel nitak kan khong a ne nai lo hi in maw? Hong nga na kai ve. Ke, zui ding. Ciangduai hong pai ciangin kileh thei loin i len suksuak leh A thumna ah pi 3 pi 6 ah pension hong kipia ding hi. Koi lai-ah pension ngah ding? Ka kim ka pam a misiate inla bangmah thuak se lo lamdang ka sa. Sa lingling ding. Paunak a lian 15, a neu 19, Paunak a lian 29, a neu 1, Korintu masa a lian 5, a neu 5. Hih lai-ah pen kua na tung hiam cih leh Samson na tung ahi ve. A nihna ah Jonah tung in ah, a thumna Samson na tung ahi ve. Samson a kileh theihna, kileh thei lo mawk ahi ve. Pawlkhatte pen piangthak napi in a ci le a sa pen do sawm mahmah lo a paipai ahih ciangah, a tawpna ciangah cingtek in paktawng in a tua teng tawh nih gong choh mawk ahi ve. Hong zui uh. A nuai lam i tuah leh, na zui uh, na zui uh. A nuai lam i tuah leh vantung bel upna tawh kitung ding a, kitung baih zaw deuh hi. Ngaklah veng a cite hian a leng leu cin. Ko sep ding hau zaw deuh teng hi lam tawm khan zekai bawl nungin maw. Kong pai uh teng dawn uh. Kitelia le guai. I pianthak khit ciangah i lungtang tokhum tungah ci le sa i tutsak det kei a, Kha Siangtho deihna i nuai nunsak det kei leh awnem hong pai dingah, mang nuam lo a i lensuk leh ciangduai hong pai dingah, tua mang nuam lo a i lensuak leh hih lai panin ah pension hong kipia ding hi ci. Tua pen piangthak veve a nuai lama tawnte lampi kici hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tunah a tung lamah tawn ding. A tung lama tawnte lampi pen hong koici pai leuleu hiam cih leh, a tung lama tawnte lampi hong koici pai hiam cih leh, hong zui ua le. Job a lian 5. Guai, Pasian kammal pulak khawm ni. Job a lian 5, a neu 19. Khristian nuntakna ah haksatna om lo hi lo a, haksatna kal guk kituak ding a, citak takin i kalsuan toh leh a sagihna ah gualzo nuntakna hong pai ding hi. Amen. Khristian nuntakna haksatna om lo a cina. Haksatna om maw om lo? I la sungah bang om ai ta? Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei. Tua pen Khristian nuntakna hi. Hih lai-ah a kahtote kal a pen haksatna kal nih, kal thum, kal li, kal nga, kal guk, kal sagih om a, kal guk ciang om a, a sagihna hih kal guk teng pen citak taka na kalsuan leh a tawpna ah gualzo nuntakna in nang hong dawn tuah ding hi. Halleluiah. Ke, a tung lamah kah ding hi ta. Kua koici kah ding? Hong gen ning. Piangthak khat limlim in ah a nusiat theih loh ding thu nam li. Hoihtak na en uh. Ei pen piangthak na piangin sehnel leitanga kipho banga i keu valvalna pen hih thu nam li i nusiat hang ahi ve. Piangthak khat in ah i nusiat theih loh ding thu nam li pen, khatna ah na kha ading huih dikin thu ngen tawntung in. Thungetna pen Piangthak khat in nusia ngei kei ta hen. A kitel dia? Huih dik lo khat a nungta na, piangthak lo khat pen, piangthak khat pen thungen lo a nungta cih bang om lo ei. A limlimin ni khatin nai khat thungen tengin khut hong lam sin ua le. Lungdam ei leh. Nai lang. Lungdam ei leh. Minit 15. Lungdam ei leh. An nek thunget. An nek thunget maw, man maw. Lup thunget. Lungdam ei, amen bel pia sam uh teh maw. Hong gen ning ei. Thunget pen themkhat hong gen ning ei. Pawlkhat ten ko nasem zingsang nai 3 a kuan, nitak nai tua za tung, thunget hun ding om vet lo. Hong gen ning, company a na i septe i kam tawh sem maw i khut tawh? Na kam awng maw awng lo? Nak lem lua hi maw gai. Na khut hi a paipai hi ven. Hi lo ia? Sara bara bi di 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 ra bara. Oh, hallelujah. Sara bara, Topa nangmah na hui, nang na lian hi. Pa tawh ding na kilawm hi. Oh, tu na ken hi a aksate ning e, ka tate pen mani ya sen a om ta hen aw. Na kam phunphun thei ai ve. Amen. Sia Kam Hau in ah dawi veite zong paupau hi ven, Kha Siangtho neite pau mah lo dia ci. Mansa lua kai ve. Lampi ah i pai ciangah zong mawtaw hawl kawma paupau ding e. Raba rebi di di di, raba rebi kesa raba raba. Na kam awng lua ai ve. Amen. Tuni a kipan kisin ngiat ta hen. Na pakan sawp kawma zong kam tuam a kipau thei ai ve. Laba rebi di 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 chel. Kam tuam paupau ding. Sia Kam Hau bangin kei pen Pasian tawh kinak ho lua mahmah ka hih cianga, i pa tawh kinak ho lua ka hih cianga, tun i pa tawh kiyen ni lua in ah, khualak bang ka vak cianga cycle khat bangin vilsa hong phut dektak leh, eh, pa, i lak ta lel dia. Phial maw ka maw. Tutunga Zomi Khulsai ah Sia Pau Khai thugen tha ka ngah khat hong gen leng. Sia Pau Khai in ah Europe gam ka khualzinna ah mi khat in, Sia Pau Khai, a bang cia no thu ngen leu cin ngah kei maw ka, ko ngen leu ngah lo kai huam, hong ci ci. Tua pen a lamdang hi kei. I Pasian in na aw tel lo hi kha ding hi. Na zi tawh na kihote na aw a tel hiam ka cih leh, tel e, hai ci leng tel pah sia. I zite tawh, Sia Pau Khai in ah, i zite tawh i kiho ciangah i min gengen kul lo. Kei bang ka lawmnu hopih ding, "Kha-lo, kei Pau Khan Kha hi ngei," ci kul lo. "Kha-lo," ka cih nak leh ka lawmnu in hong tel lua, "U Khai." Bang hang hiam cih leh kiho mun ahih ciangah a aw kitel e. Amen. Ka thunget hong dawng kei a cicite pawl bel, na aw bel Topa'n tel mel lo khawng hi thei ding. Kiho khopna kizang ngiat ta hen. Sia Mung Tawng lawmnu Sia Mah Niang gen khat hong gen leuleu ning ei. Sia Mah Niang in bang ci hiam cih leh, thu i nget cianga ka thunget Topa'n hong dawng kei i cih pen, aman hong dawng lo hi loin en za lo ci. Bang tawh gente hiam cih leh nupa khat om ci. A pasal in ah a zi pen bengngong sa lua. Siavuanpa kiang pai in, "Siavuanpa, ka zi a bengngon cihtakah ngong zatui hong pia ve." A siavuanpa'n, "Tua nang zi bengngong ken bang zatui hong pia ding ka hia? A bangtan ngong cih ken ka theih lohpi," a cih leh, "A ngon a ngong hi ve aw." Tua leh siavuanpa'n, "Tua dan kingah kei in, va ciah inla, na zi bengngonna va san o." Koici san ding ci. Ciah dingin ah kelkong na tunteh, "Lawmnu, hong za maw za lo?" Tua khat ciamteh ding. Hong zak kei leh pai ding, na kong hong ding. "Lawmnu, hong za maw za lo?" Ciamteh ding. Hong zak kei leh a bilpangah, lawmnu, hih teng thum a va sam inla, koi pan hong za hiam tua taden hong pia lecin ken a zatang hong pia ning ci. Tua leh a lawmpa zong a lawmnu bengngon sin dinga hong ciah. A kelkong a tun ciah, lawmnu, a cih leh kidawng lo ahih cianga a ngon a ngong. Pai phei, a kong hong phei, lawmnu, a cih leh kidawng lo ahih ciah a full. Pai phei, a bilpangah, lawmnu, a cih leh a lawmnun, hawi ka cici ve leh. Hoh thei zaw lai. A bengngong zaw pen kua? Ha? A pasal in a zi a dia zatui ngen hi ven. Lawmnu kidawng lo, a ngon a ngong. Lawmnu kidawng lo, a full. Lawmnu a cih leh a lawmnun, hawi ka cici ve leh. A zi in dawng maw dawng lo? Dawng den, a sapsima dawng den. Kuan za lo? Topan ka thungetna hong dawng kei. Note thungetna a za lo dingin ka bengngong kei, Topan ci. Bang hanga nang za lo, nang na bengngong lua. Kihopih ngei lo. Na bil le Pasian a kizom ngei lo. Leitung aw teng bek za, Pasian aw za thei lo. Khristiante thungetna tawh kitokah ta hen. Amen. Na ngai o, khatna ah thungetna tawh tokah ding. A nihna ah Lai Siangtho sim ding. Na kha ading an ahi Lai Siangtho sim in. Halleluiah. Ke guai, US a om Zomite ken hih panin ah thang pia nuam ing. I gam a bel zan khat nai 8 i ihmut kei leh i ihmut cim zo lo hi. Bang hang hiam cih leh i an nekin hong phut lo hi. US a pen zan khatin nai 4 ihmu leng i ihmut cim mahmah hi. Tua manin sunin hun na ngah kei leh zanin ah nai lang beek Lai Siangtho sim hun kipia ta hen. Khut bengin a kipsak dih ni guai. Halleluiah. Na ngai o, Lai Siangtho pen tampipi na sungah valh ding hi ci. Gentehna in dawimangpa hun na pia kei un. Dawimangpa na nial un, nial leucin paikhia ding hi ci aw. Pasian kammal koih lecin a hun zui-a pen phek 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 sa thokhia ziahziah thei ei ve. Halleluiah. Tua hi kei leh a hun zui-a maitawm pen hun lap lo ve. I sungah a baihsa koih dingin a hun zui-a dam lo khat i veh leh eite zong ama zawngkhalna hangin damna i ngah hi. Pasian kammal tawh phek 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 a hun zui-a thohkhiat ziahziah dinga Khristiante sungah an ahi Lai Siangtho kikhol ngiat ta hen. Tuni i Lai Siangtho sim sunsun zong tanglam mel om lo. Pasal lam pawl bang a Lai Siangtho lot ngahte, Timote aw, na gilpi a dam nadingin lenggah zu tawmtawm na nen a ci. Hoih lo si peuh ci ma. A nuai peuh bawl pen tawh git mawngmawng si. Mawngmawng. Tua lam khawng na va se do o. Kei bang ka kem bawl lai-a papi khat in, Sia Mung, zu khawng na hi ci gengen, Lai Siangtho na en ve ci, Thuhilhna a lian 9 a neu 7 ci ziau. A bang hi peuhmah a cia ka et leh, an ne inla lungdam in, zu ne inla nuamsa in, na gamtatna peuhpeuh Topa in hoihsa hi. Tua tua mah a na nungta dan ahi ve. Khatna ah thungetna, a nihna ah Lai Siangtho simna kitonpih ngiat ta hen. Na puk zongin ah leitang kisatna ngei lo ding hi ci. A thumna ah biakpiakna, biakpiak khopna. Online lem lo lel ci-in na lupna pan kam ka liangin ngai nawn kei o. Na kikhop man loh ciang a dingin thupha hi hen la, na kikhop man ding teh biakinn mah kizuan tangtang ta hen. Halleluiah. I online pen biakinn zuan man vet lo ta dinga thupha hi ding. Ahi hang biakinn zuan man ding veve pen paipai nuam keng e ci-a lupna tung pana na et tawh na nat nang dam lo ding hi. Topa lawnna ngah lo ding hi ci. Biakpiak khopna, kihonpawlna, a hona Pasian phatna sungah kibual den ding hi ci. Khristiante pen kauphe tawh gente ahi ve maw? A pil mahmahte lakah kauphe pa ahi ve. Kauphe pen hontat ahi ve. Khristiante pen a hontat dingte hi hang e. Halleluiah. A lina ah piakkhiatna. Khristian le piakkhiatna pen kipelh thei lo. Tapa khat bek neihsun piakna tawh a kipan biakna pen piakkhiatna tawh kizom den ahi ve. Amen. Piakna tawh kizom den ahi ve. Sawm a khat pia ding, anpal khawng pia ding. Guai, khat hong dong pah ning ei, anpal pia tangtang tengin khut hong lam dih uh. Tun, tun, tun. Zogam hi lo tun. Lungdam ei, no bang pia. Anpal. Zomite pen anpal gen leng a mit uh ah an kampak dawn ngek bek mu mawk a. Zomite lakah anpal gen leng maiteh dawn ngek bek mu. Zoak tui bek mu. US ah maiteh lo na nei na? An kampak lo na nei na? Tua le na anpal dih bang? Na company pen na huan ahi. Na company pen na lo hi ei. Khasum na san ciangin anteh theipuam a lo lo na hi ve. Tua na khasum san lak panin dollar 10 maw, pek 5 maw, na thahat tawh kizui-in ka anpal ci-in kikhen ngiatngiat ta hen. Amen. Tua khawng i tel dih thupi hi ei. En bel anpal ci le zoak tui bek mu maw? Tua dan dih. Ke, hong zui uh leh. I kahtoh ciangin. Guai, zui ding, zui ding. I kahtoh ciangin i nusiat theih loh ding thu nam li om a, thungetna, Lai Siangtho simna, biakpiakna, piakkhiatna. Nam bangzah tawh kahto ding? Nam li. I tel hia? Ke. Hong zui uh leh. Kha sungah, zui pah ding, kha sungah kal khat i suan ciangin gensiatna hong pai ding hi. Kal khat na suan lian le bang hong pai ding? Gensiatna hong pai. Joseph a gensia pen midangte a, sanggamte? Mosi a phun masa pen midangte a, laigui zomte? Nang hong gensia ding zong midang teng pai man ken ci ei, hih teng mah hi lel in ci ei. Kha sungah kal khat na suan lian leh gensiatna hong pai ding a, tua hong gensia ding pen pawl dangte hi lo, nang a teng mah. Midangte hi lo, na lawm teng mah. Tua bangah hong kigensiat ciangah, hoh nong gensiat vial uh, ka lam nawn ding na cih leh cikmah hunah gualzo nuntakna ngah ngei lo ding. Hong kigensiat ciangin, aw, kha sungah kal guk ka kalsuan ding pen kal khatna tung ing cin na kha kal kithei ta hen. Amen. Pawlkhatte pen a kigensiat ciangah makai khong tawp laulau ahi ve. Tuate na en leu cin cikmah hunah gualzo ngei lo. I telsiam hia? A nuaknuakte pawlpi sung khawngah a nuaknuakte gualzo ngei lo. Hong kigensiat nak leh kha sungah kal kha suan ing cih pen nang le nang a ti a mat piuh ding na hi ve. Amen. Tun kei bang pen speaker ka din hanga ka speaker sep cil lai-ah hong khoh masa pen Sia Thawng No hi pa hi ve. Lai hong khak zen ahi ve. Thang Lam Mung aw, mite PhD kah napi a pawlpi nei lo tampi tak a om laitaka nang Lai Siangtho ni khat zong kah lo a, crusade bawl a na zinzin, zumhuai lo mahmah, na na khawl in ci-in a nuai-ah hong deihsak na pa Job Thawng No. Kei zong lai thuk leuleu. Kei hong kisapna awging nang hong zakpih lo na hih manin kong mang zo kei hi. A nuai-ah hong mang zo lo na tapa Thang Lam Mung. Lai kikhak ziazia. Tua lai-ah pen a Sia Thawng No hong deihsak ding penpen in kei hong khoh vial, speaker ho ka sep nawn ding ci leng na mai uah ka ding dia. A Sia Thawng No muhdah ding hi loin kha sungah kal khatna tung ing cih pen i kal kithei ta hen. Amen. Tun ka kalsuan toto cianga aman zong hong ne thei lo ta. Ka Lai Siangtho sang kahna teng bang a vekpi-a ama hong thau hi lai. Nunga bang zan khat hong samin ka pai leh Reverend puan khat hong pia mawk ahi ve. Ahi Reverend puan nong puak kei, nong piak mawk kei a Reverend lai lo a cite silh ding ka hia ka cih leh kem pongpong lecin na silh hun om inteh ci. Tuna puan a nei ta ka hi ve. Inn a ka cimte silh zel. Lenglang pai kha le ci suah zel. Tung leng bel kan kuanpih teng nek khawm pia thei ni. Hong zui vo. Kha sungah kal khat i suan ciangin gensiatna hong pai ding a, nungkik loin mainawt ding ahi hi. Amen. Nong gensiat vial uh an pham hoh ka don nawn ding. Nong gensiat vial teci pang nawn ngeingei kei ning. Na cih leh nang kia zaw. Na kha kal thei ding, kalsuan ding. Amen. Ke. Boih, nang pai pak. Hena maw. Kua lam na ngau? Sanggamnu pen ka nungah mai-ah, ka mai-ah? Ka mai-ah om ahih ciang mu maw mu lo? Mu ka hih ciang kigensia thei pan ahi ve. A zenzenin amah ka nungah om hileh ka mu na? Ka gensia thei na? Gensia thei lo. Hong kigensiat pian ngel le bel lunghimawh luat ding hi loin, amau mai uh a hoh kal khat suan nei tei kai tam ci ding. Kitel ei mate. Tua le nang a gensiat ut zaw maw, a kigensiate ut zaw? A gensiatte a nungah maw, a mai-ah? A mai-ah a gensiatte om, a gensiate a nungah om. A kitel hia? Ke, tun sanggamnu ka mai-ah om ahih ciang mu ka hia mu lo? Mu ka hih ciang tun hong gensia thei ta ka hi ve, hong gensia ni ngei maw? Na heh kei o, gentehna hi e. Ka mai-ah nu bel a form hoih sa mawk hi. Aman zadah luai ve. A taktak a ci leng kei a nungah om gige cihna hi ve. I nungte peuhmah pen kuamah kigensia lo hi ei. Hua lai-ah homeless-te khong kuamah in gensia ngei lo hi ei. A kimu mun pian teng mah kigensia hi bek hi ei. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Lungdam ei leh. Hong zui ua leh. Gensiatna panin kal khat i suan to leh dum ah hong kikhia ding hi. Joseph pen gensiatna tawh veng maw veng lo? Koi lai-ah kikhia? Dum ah. Dum na thei uh hia? US khangnoten dum thei lo hi. Hih pana khangten thei peuhmah lo. Ngen vo, dum na thei uh hia? Thei lo. Na theih kei uh leh dum. Kei ung tua val ka gen na di thei keng hi. A Kawlpau in gen leng bel auh ma pauh de. Auh ma pauh de. Na ngai vo. Kha sungah kalsuan leng dum ah hong kikhiat hun om ahi ve. Dum nuntakna i cih pen bang hiam cih leh i mai bing, i pang bing, i nung bing. Mawh luat khialh luatna nei khol lohna piangin a bit ngeingai hun om e. I telsiam hia? Gentehna in hih lai-a nupite bang maw, hong kalsuan vanglak leu cin, a sawt lo-a na pasalte khawng uh bing ahi ve. I pawlpite khawng in zong uang hong sa pianin bing. Hong bing kawikawi hun khat om hi e. Na pasalte bangin tutan veivei la sin cih det kei um kha. Na khuaval man uh hi. No la sin tek zong pawlpi sunga khuaval teng. Na pasalte khawng bing thei hi e. A kitel dia. Gentehna in hih pawlpi bangah khangno makai zi neisa i om hia leh? Khangno makai zi neisa. Khangno makai a zi neisate pawl bang pen hoih taka a kalsuan ngel leh a nupa kal uh zong bin hun nei thei ahi. Bang hang hiam cih leh amah khangno makai mawk ahih cianga nungak tangval teng tawh kithuah loh phamawh. Va zawn, a kisamte va kha. Tua cianga a zi khawngin telkhial thei ahi ve. Zong a limlimin tua nu bel khan nuam deuh na ke cih khawng om thei ahi ve maw? Tua pen i zite khawng tawh bing thei e, ei lah hi peuhmah lo maw? A kitel dia. Ko speaker-te bang pen a buaihuai khat pen tua khanlawhna khawng a tun cianga i kha taten zong hong ngai ahih cianga, sia man kizai dia, man kizai dia cin hong leng phei in, i khut khawng hong len in, khatkhatten hong kawi in, tua teng peuh a Facebook ah na post zaw lai in, i zite ah na suak dandan ahi ve. Ei lah i lungsim khial peuhmah lo. A yanga a muta dinga mit donhuai ke. A limlim kineh deuh nai veu. Kikawisak zawzen lo ding nai ve. A om thei i cihna hi ei maw? I telsiam hia? Ka lawm pastor khat bangin, Sia Mung, kei a maw ka lawmnu a khauh pai dan. Ka man teng un a en in ah, numei tawh ka kizomna khempeuh a numei lu teng sikeu tawh na khuatkhia. Tua zong a zi signal hat sa veve ngei. Tua le ka man teng uh ka et leh a numei teng a lu na tawng kei ahih cianga, ka lawmnu hi hi ding cih la tel. Va gen leng lamah zong a baihsa hi maw ka hih ciang. Kei zong gen vat lian loin lawmnu zakna dia, i mante a koici dan, guahtui tu maw le a lute a koici dan, ka cih leh ka pa mah ka lawmnu nui khutkhut ci nong a. Hong zui vo. Kal nihna ah dum ah hong kikhia ding a, i innkuan, i nupa kal, i pawlpi hong bil laitak nangawnin i tunglam bing ngei lo hi. Khut beng ziahziah ni ei guai. Amen. I tunglam bing ahi a bing lo, bing lo ahih manin a bing lo lamah kizomzom ta hen. Tua pen kal nihna i zawh nading hi ei. Tuate maw, nawksuak lel lecin, citaktakin nawksuak lecin, a tawntunga hong pai lo hi ei. A term cin teng bei lel hi ei. Term khat nei ahi ve. A term cin teng bei lel ding hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Hong zui o, a thumna ah hong kizuak ding a, hong kikhawk mahmah ding hi. Joseph kizuak maw kizuak lo? Jesu kizuak maw kizuak lo? Kikhawng ahi a kikhawng lo? Na tel dingin ah, tu laitakah online ah i siate khawng kizuakzuak hi maw? Tua lamah pang ngei kei o. Amen. Tua siate kha mangthang vei hi nawn kei, company pi hi. Nidanga kha mangthang vei kisa mahmah uh hi ven. Tuna bel sum bekbek, sum bekbek. A kizuak nak le na tel dingah a zuak lamah na pan loh ding thupi hi. A zuakte pen a nu sung pan piang kei le hoihzaw hi kici hi. Ken ka mai-ah a paisa sia peuhmah zahtakna pia hi ngei. Bang hang? I hawmthawh mahmah hang amau sik zah lang sik kha ngei. Amau khitui luan zah luang tuan kha ngei. Tutmun pana nang comment khawng tawh hawmthawh kam khawng paupau se kei o. Bawhlung sui-et tawh kibang lel ei. Nang zong a kuan hong lut taktak lecin baih tuan kei ei. World Cup suih lai-a India a Mizo nupi khat, pitek kum 80 khat in en in, World Cup a khat in penalty khum lo ahih ciangin a va thiam lo ve. Mawk mawk. Amah lut le a bawhlung sui le a nawl zong tu dia maw? Hawmthawh zen ahi ve. A va thiam lo ve. Pastor-te khawng, evangelist-te khawng, nong pum hawmtho hang a kuan taktak ah hong lut le uh cin, ko zong ka gen khop ding khat mah na om sa. No zong kisapna nei veve sam na hi ve. Joseph pen, Joseph ute pen a poi mahmahna khat ah, a Joseph in an pia in ah, a uten tua a an pen amen ci-in ne ziahziah in a puakpa dum ah khia vet se. Pawlpi pawlkhat in zong va pai leng i an puak pen amen ci-in. Pawlpi pawlkhat bang va pai leng i puak an pen amen ci-in ne ziahziah in a puakte peuh an hong ngawlsak thekdek thei mawk ai. Kigen se dah ni. Amen. Kei bang hong kizuakna khat hong gen leng, nunga Nesata khuata khat in ah, i Tedim Tonzang gam Nesata khuata khat Kawl va pai in va ciahto in, a tun ciangah khuapihte kiangah, Sia Thang Lam Mung, Sia Thawng No upa tapa a kici pen zanin Kawl ah zu kham cihtaka kham mu ing na ci. Tua pen sanggam taulengte khat in na za ahih ciangah a khua uh a phauhte na piasuk. A tua tauleng ah pen Tonzang AG sia teng tentan a om laitak ahih ciangah, a Tonzang AG sia teng la ka theih lo om lo ahih ciah tuate in ka laisai dahte hang ei na ci. Tua leh Sia Biak Lian in ah ken um lo na ci. A lawmte in a kimu hi ven ci-in a kisel ziahziah. Tua ciangah Sia Biak Lian in khawl dih vo le Sia Thang Lam Mung phone set ni ei ci-in a laizang uh a phone koih in hong set in, ka phone hong pai in kha lo ka cih leh Sia Biak Lian in, Sia nang koi lai ah om ci. Kei Kaptel ah zut kem bawl a HMC ah om hi veng ka cih leh Sia Biak Lian in a lawmte kiangah, na thei uh hia, zan ni a Kawlzang ah koi lai ah om ding a, tukal Kaptel ah om a ci ve ci-in amau kitawng kei. A bang a hia ci ta leng kei mahmah kuamah in dawng nawn lo. Kitawng ziahziah. A thu ka kan ciangah tua dan khawng hi maw ka hi ve. Hong kizuak le maw guai, khotnop mahmah. A yang khat hong gen ning, kiphal le lo. Amen. Khatkhatte kiphal lo ahih ciangah a phisiana suktai totai. A vengnu kiang pai, nu zawzen ka thuzak na thei maw, na thei maw, nang na za nai maw? Dekhe suai, dekhe suai. Nak zak dah lo mahmah ing. Pawlpi sum ka nek tak le Topan hong thei ta hen. Nang zong ka teci hi lian o. Tua ka thuzak na thei na. Dai, dai zawzen. A tuan na phisiatna tengah zong budget hon khat vei ahi ve. Phisian se kei o, Jesu zong kikhawng, Joseph zong kikhawng, kei hong kikhawng mahmah lelin ci ei, ci lel lecin. Amen. Tua nang hong zuakzuak ten zong tua bek nasepa a nei hi lo ahih ciah khawl hun hong nei ding ahi ve. Maban dang zong nei sam uh ahih ciah maw? A nang a bekbek hong buaipih man tuan sam lo e. Khawl hun khat hong nei lel ding. Halleluiah. Kei bang pen ka thugennate pen shortcut a, a tom nono a Facebook khawng a kilawnlawn, kilawnlawn ahi ve. A hoihna mun a kilotna lam ei, a siat lianna teng a kilotna lam ei. A comment-te ka sim ciangah hong thapia la om ei, hong ko ekek la om ei. Khat vei zong dawng nai lo. Dawn sawm lo. Tua tawh kisang kiniam lo. Mihing khat a sangsak a niamsak pen Topa hi. Halleluiah. Amen. A thumna ah hong kizuak ding hi. Hong zui ua leh a lina ah nungzui hong suaksak ding a. A lina bang? Hong zui ua, nungzui suak lopi-in makai suakte lauhuai mahmah hi. Pasita nung kum khat kum nih bek zui lo a, upa khawnga sehsuah tam tawh a kah phengphangte lauhuai mahmah hi. Pasita khawng phiuh ngam ziauziau ahi ve. Nang upa kum khat kum nih sep pen na khangin thuak zen ahi ve, a lauhuai dan maw? Nungzui hoih taka a suakte mah makai-a cingtak ahi ve. Amen. Sehsuah tam khawng tawh peuh mawk pik ziauziau lo ding na hi ve uh. Presbyterian-te bang pen pasita taktak ding pen a piat pana kikhelte deih lo uh hi. Sunday school pan mah a step by step tawh a kah ngekngekte mah teel uh hi. Auh thi lua thak zaw veve mawk ahi. Na ngai o, pasita langpang peuhmah pasita gui-a piang lo. Hausa langpang peuhmah hausa gui-a piang lo. Nungzui hoih kisuak ta hen. Halleluiah. I pastate khawng pen i hawm thawh mahmah leh nang makaih sep cianga tinkhansa ding hi lel ahi ve. Na khut lawksak lo kei o. Khatkhat ten a pastor pa phiuh kei leng ka pawlpi teng pawl tai ding ahih cianga Pasian in a phalnak le a tai khin ke. Tua thukham singkuang tuk ding khawng nang lungsim hoihsak mawk tawh na pumna le kisivat thei ahi ve. Pawlpi pen Topa Kha Siangtho makaihna sungah om ding. Nang khuang ngaihsut khempeuh Topa in hoihsa lo na tel hia? Ka pastor pa bel piang vet lo, amah i phiuh kei leh pawl taimang ding, ka pawlpi uh a bei ding. Topa in lem a sak nak leh hua sia hoih tengah na pawlpi teng a zepzep leh zong Topa deihna hi lel ahi ve. Tua pan kha gilvah dih lel hi ve. A sawtnate pastor kiat cian ven cin amah zong a kiphawk a, a kah nei nai leh hong pai kikkik ve. A kikal a nang kiveisak lo se lo ding. Ko kiangah upa meeting khat om. Unau khat kidawng vatvat zen ahi ve a meeting ah. Tua a meeting ah a dangte na guai aw, loudspeaker lei leng a cih leh a upa a khamangthang kiveisak mahmah khat in, loudspeaker sang khamangthang vei zaw. A pa mah a upa in vei se kawh. Hong zui ua guai. Nungzui hoih a suakte Pasian in makai in piangsak hi. Amen. Ken teci pang ning ei. Tuni a speaker sem a na mai uah kong din theih nadingin a innkuan vai ahi ta kei leh Sia Thawng No a kici pastor khat pen kum 10 sung a zun a ek siak ah va zuizui mawk ka hih cianga, tuan speaker ka din cianga tua teng khempeuh kei a dinga training hoih mahmah na hi mawk ahi ve. Amen. Naupang hi lo, pi salpi to taki a zun va siak, a ek va siak, mi lakah a zun a ek teng va huisak, kum 10 bang pen va zuizui mawk ka hih cianga, tun maw hong kineu bawl hang ken haksa sa ngiat lo. Hong kipi bawl le zong ka lungdam. Experience hoih mahmah khat na hi e. Tua bek tham lo a, a Sia Thawng No nungnung kizui in, lungdam bawl lakna zui, misi a zui, mopawi a zui, birthday a zui, nupa kitawng a zui, mangsia thungetna a zui. A veka va zuizui mawk ka hih cianga, tun kei le kei a speaker dinga ka kuan cianga bangbang ka tuak zonga kei a dia vaipi lo ahi ve. Misi ka tuah le zong vaipi peuhmah lo, vui ziau. Vui siam lua ka sia, kisa ka vui peuhpeuh tho lo hi lai ahi ve. Amen. Ka Lai Siangtho sang kah sang pen Sia Thawng No nung ka zuih pen kizang thei zaw ahi ve. Lai Siangtho sang kah pen a mang lai le tel mel lo in kipum lot ngai hin maw. This is a book. Ei Zomite mang lai theih bel na lem mel lo e maw. Japan gal lai-a Zomite bang a Japan bupa in tui na suang ci ahih cianga guahzu tui suang thei lo ahih cianga a bupa tun cia ba tui suang lo ci ahih cianga guahzu mei kitawh zo lo ci a gen nuam pen water is calm. Fire is die. I Lai Siangtho sang kah sang bel speaker khat nung khawng zuizui leng kikhang zaw hi ve aw. Amen. Tuate Sia Thang Khan Thawn bang pen kuakuan bangbang a gen zong in kei bang kum 2000 a kum khat vilvel zui hi ngei. A pek puaksak, a but taihsak, kum khat ka zuih pen love gift a kici pen khat vei 500 hong kipia bek hi. Tua lo ngal ngah lo. Tua cianga lungkim thei pa pen Topan makai a hong koih ahi ve. Nungzui hoih kisuak ta hen. Halleluiah. America na bang hang pawlpi za tam hiam cih leh a veka makai dinga hoih kei mawk ahih cianga a nungzui ding mel om lo. Nungzui na deih uh leh ta nawh nei mahmah leu ci. Tua teng bekin na nung hong zui dih dan ahi ve. Thei kha ngei, tuate zong ai pek khak nuam mengmeng kei. Hong zui uh, nungzui hoih i suahte makai in kipiang ding hi. Amen. Kitel hia? Hong zui uh le. A kal ngana ah. Hong zui uh, a kal ngana ah. Ze-etna hong pai ding hi. A kal ngana bang pai ding. Hih hi ei, a buaihuai. Hoihtak na en uh. Tuni pen hih pana a zu pen phia tinto kah. Kal khatna zo, kal nihna zo, kal thumna zo, kal lina zo. Kal ngana ciangah ze-etna hong pai in zu mah hong pai kik ahi ve. A ngaihmuan mahmah teng pai se ahi ve. A kitel dia. I ngaihmuan mahmah laitakah hong pai se ahi ve. Tua lianah na nek khak leh na khakal pen beem a tu kik ahi ve. A kitel dia. Hih pana khatvei khulseih kisam leuleu. Hong cia ing. Tokah leuleu, tokah, tokah. Ze-etna hong pai ke leuleu. CK khai hong pai leh ci la. Sia CK hong pai ciangah hong cia ing. Kah ta leuleu, kah ta leuleu. Ze-etna hong pai ke leuleu. Tutung Sia Pau Lian Tuang ci la. Hong cia ing kah to leuleu. Ze-etna pai ke leuleu. Sia Do Khup mah ci la. Ai la na kilehleh tak na siman ke. A cikte gualzo nuntakna ngah ding. Ze-etna hong pai ciangin a nang zoten gualzo nuntakna ngah ding hi. Amen. Sia Do Kham in dawimangpa a lim kisuai leh a kikawng a hapak a mel hoih loin kisuai napi in hong pai taktakte a mel na hoih mawk. Ken tua man sa mah mi. Tulaitakin a laidal hong hawm phei in ah dawi suai vo ci leng a mel hoih a suai khat zong om lo hi. A kikawngsak, a mel vomsak, a ha khawng kesuksak mang. A mel hoih maw hoih lo? A yang hong pai taktakte a mel hoih, a limtuak mahmah tawh hong pai. A mel hoih mahmah tawh hong pai. Kitelkhial nawn kei ta hen. Na mitkha dawi na bawl ciangin a kikawng bekbek dingin bawl nawn kei o. A mel hoih dingin zong bawl zel o. Ahi lo lamah hong pai le vat kha ding na hih cianga lem lo. Amen. Amen. Joseph pen Pasian zahtak lo hileh a lem lel hia? Oh, Joseph pen Pasian zahtak lo hileh a lem lel hia? Sia Pum nang in ken Joseph bel thupi sa mahmah ing. Kei tua dan khat hong pai le bel halleluiah ci pah dih veng a. Maw. Ze-etna i nan kei leh gualzo nuntakna hong pai thei lo. Na ngaihmuan mahmah, kip na kisak mahmah teng pai pan ding hi mawk ahi. Khanglui lai-a, khangluite'n a mote un bang lungsim nei hiam cin ze-et thei ci ahi ve. Khanglui lai-a mo thakte'n a an sui ven maw guai. Ahi na le. Tulai mo thakte dana nai getget a tho hi lo ahi ve. Zingsang khuavak ma tho a, an a su ngekngek ahi ve khanglui mo thakte'n. Tulai mo thakte'n bel nuamsa lua, lawmte'n tulai mo thakte genin, tulai mo thakte maw, nai 9 sat ciangah a teeknu'n a room kongkhak kiu in, tho o, an min ta e, a cih leh a monu'n lupna tung pan, zasan meh na bawl nai na, ci lai. Khangluite'n ah ka monu in bang lungsim nei hiam cih thei nuam ahih manin a sum sungah zanin aktui khat koih sim hi. Tua pen mo pawlkhat teng pai in a na suk dih cianga sum sungah ninthel nahtak a om hiam cih khuat seh loin a vaimim thunsuk ziau in, mitsi nei nai-a thunsuk in, tui buak in ah a aktui tawh suzan suk. Tuate pawl pen a teekten bang matchet pia hiam cih leh i monu pen na vak lawlawm lo hi. Tua manin thupi thukui kuppih tak lo hi. Khat. A nihna teng pai, a sum hong khuat, aktui mu, ehe, tu teng ka gim sinsen tawh dawn lo ni ngei. Hong dawn, a dawn kei leh kizuak lo, kizuak luante cin va zuak. Tuate pawl pen a teekten bang matchet pia hiam cih leh i monu pen khutsim khesim nei hi. Tua ahih manin singkuang tawh, sumbung tawh, bizu tawh kemsak ngei lo ding ci. A nihna ten tawh kem kha lo. A thumna teng pai, a sum hong khuat, aktui mu. Ehe, i sum sungah aktui, nu, pa, ho, a piak lian leh a teekten, aw, i monu pen hong mo thak a sawt lo hangin citak hi, thuman hi, tua manin a mo thak a sawt a sawt lo tawh kisai loin tuni a kipanin singkuang tawh, bizu tawh, sumbung tawh, kelkong tawh a vekpi in a oksak un. A sungah bangmah om lo hang a tawh ok kha. A kitel hia? Tua mah bangin kha sungah i kalsuan ciangin a ngana ah ze-etna hong pai ding a, citak takin na nan leh Abraham thupha hong kioksak ding hi. Khut beng siasia ni ei guai. Halleluiah. Amen. Amen. Hong zui vo, Joseph pen numei tawh kize-et a, a nan zawh ciangin Egypt kumpi suak hi. Daniel pen zu le sa tawh kize-et a, a nan zawh ciangin Babylon ulianin piang hi. Amen. Amen. Zu es a kham theih guih theihte pen nang a dingin ah na mat ngahna hi ta hen. Na sihna hi kei ta hen. No nupa kitotna hi kei ta hen. Kha sungah i mat ngah nading hi ta hen. Halleluiah. Na mai-a zu om pen na nek loh lianteh na mat ngahna hi zen ahi ve. Na nek ciangah nupa kitotna te lo, a gah khat tuak om hi ei. Kham theih guih theih khempeuh i mat ngah nading hi ta hen. A tawpna hong zui ua le, ze-etna i nan khit ciangin Joseph thongkia lai-a, ahi zongin ze-etna nang khin ahih manin a omna munmunah maipha ngah hi. Amen. Mi pawlkhatte'n gam thumna bek a thupha om ci hi. Ze-etna na nan nak leh khamtung gamah zong thupha om hi. Amen. Ze-etna na nan kei leh US gamah zong kat le meikuang zu thei hi, tuate lo. Na inn uh a hoih mahmah hang kat le meikuang zu thei hi. Thupha i cih pen inn hoih hi masa lo hi. A sunga innkuan nuam hi. Thupha i cih pen mehlim anlim hi masa lo hi. I kamlimna hi. Thupha i cih pen lupna nuam hi masa lo hi. Ihmut theihna hi. Tua pen ze-etna nangte tungah kipia ding hi. Halleluiah. Amen. I sak lama la bang ai ta, nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi, Topa aw, ka siang uah hong om in. Nang tawh tonin pai leng bang kimah nuamna, Topa na omna nuam hi. US nuam ci-a, khamtung nuam ci-a, Topa omna nuam ci. Amen. Topa omna ahi ve a nuam. Pasian hehpihna tawh an hong kivak mun mahmah. Cuipia taih sungah zong an hong kivak. Sawlbuk nuai-ah zong an hong kivak. Ahi hang ka etteh, cuipia taih nuai-a te a vekin na lungdam kei. Sawlbuk nuai-a teng kapkap tuan kei. Topa tawh a omkhawmte na lungdam hi lel. Halleluiah. Online-ah ka gen zel. Online-ah ka gen zel. Sakhan zia Sia Pum Nang tawh pai. Nupi khat in, siate nitakte a nong ne ve vua, ka inn uh bel gina vet lo. Nong ne uh dia a cih leh, Sia Pum Nang in, a ginate nong sam lo hi ven, nek ma om lo dia ci. Tua leh ka pai uh leh, a inn pen na gina lo takpi in ah, tanteh tawh na na kilam in, na vang simsiam ahi ve. A kongkhak bang neu lua kisa, Sia Pum Nang bang ta loin sik lut zawzen. Kei bel ta sam ing. A set ti cih dan la om loin phia cian khat kiphai cianga, kei bel tusuk ziau thei in, Sia Nang bel golaih cianga, patta kigawi banga kigawi namnam, kigawi namnam in, a tut bang lak cia sual bang kedek tak ahi ve. Kei zong gim tuaksa lua ka hih cianga, Sia Nang a lem hia ka cih leh, a lem mah ke, a lem na dihten sam lo hi ven. Tua leh innteknu in thung pulak in, a kapkap ding ka sak leh, bangci mawk hiam cih leh, Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah. Ko innkuan pen thunget ding om vet lo, lungdam koh ding bekbek ci bilbel ahi. Lungsim in a he bilbel aw. Ko kong ngetsak ding uh hau ngel hi ve. Ahi hang aman thunget ding nei lo. Bang hang? Topa tawh omkhawm. Nuamsa. Halleluiah. Ahi hang cuipia taih pawlkhat a te pen cui khawng kikat zihziah ta leh, a thunget hong pulak cianga, siate, ko ka zawn lai uh nuamsa zaw mai ung. Tuna ka it cih khit uh teh, ka pa uh lah biakinn tung nawn lo. Ka tate uh lah kham thei guih thei tawh. Ka sum om sunsun uh mi khut sungah om lailai. Ehe, a pua pana kong et bang kei sa la. Hong kiteelsak ding hileh Topa tawh a omkhawmte mah na nuam zaw mawk hi ve. Na tel lo, US na om mana nopsak na ngah ding hi lo hi ci. Ze-etna na ngah, Topa tawh omkhawmte nopsak na ngah hi. Halleluiah. Khatvei hih la sa khawm ni nei. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi, Topa aw, ka siang uah hong om hi. Nang tawh tonin pai leng, nang tawh tonin pai leng, bang kimah nuamna Topa na omna. Khatvei lai, nang na omna nuam. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi, Topa aw, ka siang uah hong om hi. Nang tawh tonin pai leng, nang tawh tonin pai leng, bang kimah nuamna Topa na omna nuam. I vekpi in ah i khut lam kawmin ah, nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi, Topa aw, ka siang uah hong om. Nang tawh tonin pai leng, nang tawh tonin pai leng, bang kimah nuamna Topa na omna nuam hi. Khut beng in a kipsa ziahziah ni ei guai. Amen. Amen. Koi lai nuam? Malaysia maw, US maw, Topa omna? A mun tawh kisai lo, Topa omna nuam hi. Halleluiah. No tun zi khe titta hong leu cin, na duhduh, na deihdeih uh cing. Sia Pau Khai in ah, Haimual lama bawng kihawl, vok kihawl teng koi lai tungtung hiam ka cih leh, US ka tun teh ka zi khe titta suan a om. Na zi khe titta sungah na duhduh a om zongin, Topa tawh na nek khop kei leh hong lim tuan lo ding hi. Ko khamtung lama te bel zi khe titta la om loin, ka mehuan bang uh maw zawzen, a tui suang phot. A nu huan khang va pai maiteh va sik, kawkai dawn ngek va sik, muh masak sik masak kan nei-in khah suk, inn huansak a pai linguih sik, bal ngek sik khah suk. Ka an bel sung uh maw than nah pawng song. Muh teng khempeuh kigawm hi ven. I nek ciang banga khat kai leng a vekang zui leh la. Innkuanpihte kiang a gal a na kai ve. A yang Topa tawh hi peuh le lim hi. I gilvah hi. Halleluiah. No lupnate le ko ate kibang lo. No US lupnate nuam mahmah. Kitum keukeu zawzen. Ko ate tum cih thadah a kuam lut leng zun hingin hong dawn tuah. Innkuan bangah lukham khat kitang zeza in, khat bang na kang kha le pe li bang ke zawzen. A yang, Jesu tawh ka lupna uh leh ka mang uh nuam ding hi. Halleluiah. I khamtung lama namsia thaka ihmu thei lo a meilah tawh i halhal khong tun nung teltel zen kai ve. Siavuanten maw, namsia khat in mi khat a peh ciauciau le ngetphia vei nawn lo ci maw. A tua namsia bang Topan kakuai si tong lumsak na hi maw gai ve. Zomite zawng lua mahmah i cianga Topan zatui tong lumsak hi ve aw. Pasian kepna kician lua. Siavuan bekbek va khala. Amen. Tun no pen na vekpi uh a i dailen bukte kibang nawn lo. No a pen bu thai vive. Ko khamtung gam a bu thai zang zo lo. Ko ate bu thai cih gen thadah singpaka tawh ki-um. Bilh lo vaih cianga dailen kawm banga khualak vakte en thei hi. Dailen kawm banga khualak vakte en en inah nupi pawlkhat bang uang lua kisa hopih kawm hi la. A dailen kawm banga Cin Khua Ning ko pai ding. I standard kikhai mahmah taleh i ompihpa in saizaw hi. Amen. Hong zui uh. Kha sung i kalsuan ciangin haksatna kal guk kituak dinga, gensiatna, duma, kizuakna, nungzui suahna, ze-etna, thongkiatna, citaktakin i kalsuan leh a tawpna ah gualzo nuntakna i ngah ding hi. Amen. Amen. A kitel hia? Piangthak veve lampi bangzah om? A nih a vantung gam tung maw tung lo? Tung. A yang a leitung nuntakna kigamla hia kigamla lo? Kigamla hi. A kitel hia? Na en uh, ka tawp nadingin ah, a tunglam kahte le a nuailam tuakte pen i lasak zong kibang ngiat lo. A tunglam kahte in bang la sa hiam cih leh, Abraham thupha kuam bang i luah ta. cihte pawl sa hi ve. Tungsian mang nau bang a sangte a pa lun tui bang luangluang ding, simlei mi lunza tam teng sang gual tungtuang ba bang pil ding chet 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 chet. A kitel hia? Ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum, hih leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding. Tuate pawl sa. Satan gual lel in taita cihte pawl hihten sa. Hih lamah ten tuate sa kha lo. Bang hang? Abraham thupha la ngah lo, a pa lun la tui bang luangluang lo, simlei mi lunza tamte sang la gual tungtuang ba bang pil lo ahih cianga hih lamten bang la sa hiam cih leh, thuak lo dingpi i thuak hi. Hoihtak ciamteh o, na lapi ding uh hi e. Zing ciangte ho khangnoten khuaiza nong nei leu ci. Pawlpi lapi. Hih lamah ten bang sa ding? Tua bang nangnang hi lo. Thuak lo dingpi i thuak hi. Buaina haksatna i tuah ciangin na i inn sung awmin i lungkham a, ka kim ka pam a misiate in la bangmah thuak se lo lamdang ka sa. Sinsiat vai sa lel in. Mi thuak loh bang lamdang sa cih zawzen. Jesu va ko ning, ka lungkham lua hi, kei kian pua zo keng ka va lompi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei a hong hu thei Jesu bek hi. Hih lamate bel, tungsian mang nau bang a sangte a pa lun tui bang luangluang ding, simlei mi lunza tam teng sang gual tungtuang ba bang pil ding chet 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 chet. Hih lamate bel, thuak lo dingpi i thuak hi. No koi sa nuam zaw? A pa lun tui bang luangluang sa nuam zaw maw? Thuak lo dingpi thuak hi cih sa nuam zaw? A pa lun tui bang luangluang hi cia sa nuam khempeuh khut lam. Sia, khut lap tawh kingah lo. A pa lun tui bang luangluang ding cih a sa nuam khempeuh kalsuan ta hen. Amen. Na en o. Hih pen hehpihna hang upna tawh gupna. Hih pen na sik na ciangciang na gam. Amen. San Tuipi, Jordan gun. San Tuipi pen si ciang khut van san tui kan. Jordan gun pel van tawh kan khuan om lo. Na sik na ciangciang, na piakkhiat na ciangciang, na kalsuan na ciangciang. Amen. Tau lengah ka lawm Sia Biak Lian bangin sumpi ap le kiciansa peuhmah ka hi ve. Sumpi ap ciangah bangci ap hiam cih leh, Topa Pasian, a tawm piakte le a tam piakte a kilamdanna hong theisak in. Tuiphumte bel hai thukhual mahmah hi ve. Tuiphumte hai thukhual dan na ngai ve ua. Hih lai-ah khat in sumpi kidong ci ni ei, a sumpi a pa in, Topa Pasian aw, a piate le a pia lote a kibangin thupha hong pia in ci maw. A tuaita kipia dah ke. Ai a le, Khat in hia saw lungsa, a saw lusakna dia kal khat bang na taih kei in, hanciam taka Pasian phata saw lungsa in. Amante chairman pa dingto in, a sate le a za khempeuh a kibangin Topan thupha pia ta hen. Ci pungmuk. Nang thaman hawma kuan hong sawl a? Tuiphum upaten thaman khong phianmia hi den ke. Lai Siangtho ah phianmia cih bang om lo. A sate le a sa lote kilamdang, a phatte le a phat lote kilamdang, antangte le a tang lote kilamdang, a piate le a pia lote kilamdang, a tawmpiakte le a tampiakte kilamdang. Amen. Tua pen hih lai-ah hih bel hehpihna hang upna tawh gupna a kitel hia? Tua hi ciang tun na en o, lampi thum om ei. Up loh thaman hell. Upna tawh gupna a ngahte lampi bangzah om? Nih. Lampi bangzah om? Khat, nih, thum. Leitung mi khempeuh hih teng thum khat zawzaw a pai hi ei. A kitel hia? Tua hi ciang kim silsel bantangah kikaih zaw lai hi kei in, utna tek tot ding hinteh. I mai-ah hong ngak khat ta om hi ei. Hih lam i tot leh hell in hong ngak. Hih lam i tot leh hamsiatna in hong ngak. Hih lam i tot leh Abraham thupha in hong ngak. Amen. Vangam i tun ciangah zong kum thum le a lang thaman kihawm dingin, hih lama ten kham lukhung sang dingin, hih lama ten khutbet si ding. Sawt ken cei, kum thum le a lang bek hi ei. Tuiphum upate ut dia i maw tua? La dawng khat beng nuam lote vantung gam tung nuam dia i maw? Kum thum le a lang khut kibeng ding. Ko a tung lama ten kham lukhu sang ding, no a nuai lama ten khut na beng ding. I telsiam hia guai? Tua ahih manin ah, tuni a kipanin ah a kalsuan ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khai leh, i vekpi in dingto ni in, den a i lasak mah tawh, nang na omna nuam. I vekpi in sa ziahziah ni in ah, a tawpna i vekpi in ah thu ngen ni. In ah, tua ciang a tawpna penpen ah maw, siapa, Sia Pau maw, Sia Tung Pau, hehpihna tawh a tawpna pen ah hong khupsak dingin a cial ni. Topa a umte adingin ah bangkim ah nuamna hi. I vekpi in ah sakhawm ziahziah ni. Khut beng ziahziah ni le. Topa a umte dingin bangkim ah hauna hi. Itna ah zong itna lian semsem. Zawnna ah zong hauna thupi pen. Topa a neite a, amen, halleluiah. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, Pasian hua hong om hi. Nang tawh tonin pai leh. Nang tawh tonin pai leh. Bangkim ah muanna Topa na omna nuam hi. Halleluiah. Lemna le muanna gam zaw Topa neite hi. Muanna le kidanna om ngei lo. Ei a ding i gam a ding damna. Topa, oh, amen, praise the Lord. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, Pasian hua hong om hi. Nang tawh tonin pai leh. Bangkim ah muanna Topa na omna nuam. pai, hauhna, pilna, siamna le sannate. Manna ding om lo, na om lo le. Hinna khempeuh sang a manpha zaw. Topa na om le nuam hi. Na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, siang hua hong om hi. Nang tawh tawh in pai le, bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, siang hua hong om hi. Nang tawh tawh in pai le, nang tawh tawh in pai le, bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, siang hua ka innkuan ah hong om in, ka pawlpi uh ah hong om in. Nang tawh tawh in pai le, bangkim a muanna Topa nangmah bek hong nei ung e. Kibekpih na kiapih na thungetna nei siahsiah ni. Oh, hallelujah. A siangtho lungdam Topa, nangmah ka san ding Topa, nangmah lungsangsak Topa, na nasepna adingin Topa sam in, na tate adingin Topa sam in. Amen. Sai, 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 sai. Hoi, sai, hoi, sai, sai. Hey, hey, ho, ho, ho. Hoi, sai, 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 sai. Hey, sai, hoi, sai, sai. Hey, hey, ho, ho, ho. Hoi, sai, sai, sai. Hoi, sai, hoi, sai, sai. Hoi, sai, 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 sai. Topa nang omna nuam ei. Hoi, sai, sai. Hey, sai, sai, sai. Hoi, sai, hoi, sai, sai. Hey, hey, ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Dai, sai, sai, dai, sai, sai. Sai, dai. Hey, sai, hoi, sai, sai. Lai mai kan sai, lai. Lai mai kan sai, lai. Sai, lai mai kan sai, sai. Bangkim ah muanna Topa na omna nuam. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi Topa aw, nuam lo e Topa aw. Nang tawh tonin pai leh bangkim ah muanna Topa na omna nuam hi. Topa Pasian, nang omna nuam a, Amen. A nuamna mun ka om theih nangun kote nong sam a, dangtak mi na om uh leh ka kiangah, tui kiangah hong pai un. Sum piak kul loin a khongin hong dawn in, ci-a kote nong sap man lungdam hi ung. Amen. Ka buk mun uh ka khan theih nang uh, Abraham thupha omna ka luah theih nangun, Topa aw, ka siate aw, na lam hong lak in. Amen. Sunkal zankalin kote lam hong lahna lungdam hi ung. Amen. Kha Siangtho in ah a mong dong ka tel zawh nangun nong hilhcian man zong ka lung uh dam hi. Amen. Upna tawh ka zuih zawh nang uh zong Topa aw, lam hong lak lai inla, Amen. tha hong pia in. Amen. Ko zong ka sawm uh hi. Amen. Nangma hehpihna kicingsak in. Amen. Ka neih lai hunte uh zing ciang, thai ciang hunte zong a lamdang in ah na kha hong buaksuk ta in. Amen. Nong zawhpihnate lungdam ko in,